Nwng bebak ma phuru nang tamo. Miya khe pun so se khoi di beda wa khere ni. Pun toka ma ko. Siya. To siya. Rosa phekang kai. Ni loge sab. Onek uanamasingcha kok tini pun sikok horo cherai rok khogwi manjak kha, norok nai naidi bo jaga manjak manjakya tini horo sikok manjago pun sikok rok tei rignai rubber scrap rok jotono nai naidi guys norok video paiyasak. Pun toka ma ko. Siya. Sinai joto. Siya hinkhe tabuk kadul jakhai sinai. Siya. Thik kaisa di. Joto. Ei, jangnai. Ei, jangnai kira. He. Nini babuni bung tamo? Dibendra Debbarma. Bo jaga? Moinima. Moinima Tampara? TRPC colony. TRPC colony. Tam tam khokha sadi. Sadi. Engko tam tam pun tei rignai. Rignai. Aro? Aro age tama tama khokha. Agile ang saimaya. Saimaya. Ang tini kaisa phaio. Eh? Koijon tong? Borok tinjon. Chuwak nwngjak da nwng? Ha? Chuwak nwngjak da? Tam mokol kwchak kwchak. Thajingo wngkho. Hai? Ha? Rok jemoni yako. Rok jemoni yako bo. Sidir nungkano. Tam mokol kwchak kwchak. Borok nungo. Borok nungo, borok. Drugs bwsago? Drugs chaya. Ha? Sini nungo. Misa ta sai soito sade. Soito sa. Soito sade. Ha? Soito sade. Borok ko sidi chao. Nini boyos busu? Ko 17. Ba. To siya, rosa phekang kai. Nini loge sab sab tong? Ko Rohit. Rohit. Debbarma da? Debbarma. Tai masa? Tai masa Chakma. Ahi Tripura se, Rohit Tripura. Rohit Tripura. Ei, okuno. Ahi Lalsoran se. Lalsoran da? Borok Lalsoran se. Nung Chakma bwrwi lanai lai tongno sisni. Sak kosom koi londa. Borni. Ai son to digini. Siniya. Tam tam khongna phaimani? Borok pun khogwi tlangkha. Ma busu? Masa. Nwng khe? Ang khai borok kok chaplai tonglaimani. Ang khe oro bwsai tongo. Hinkhe borok kharka? Wngko 10 thon phai. Hinkhe nwng khe o rinaino borok ma mukha? Ayang, ayang digini. Sabni nokni? Siniya. Tabuk nok da jaga si? Nok. O rignai malikni. O rignai malikni nok jaga da sini tabuk. Thangkai. Ridi ri mano. Riya hinkhe pura buthari para nai tabuk. Obon ri de mano, ri mano. Ri mano. Thik ase. Ba, borok bangsuka, sikong manu mane. Naigadi. Je thang borok bai borok sisi. Sikong manu mane. Ni loge borok phai miya. Ei, recording. 12 jon ang samla sa. Nwng bebak ma nwng bebak ma puro nang tamo. Miya khe pun so se khoi di beda wa khere ni. Borok khare kha.